Hoy hablaremos de las lenguas de España. En primer lugar, vamos a hacer una distinción entre dos conceptos como son lengua y dialecto. En primer lugar, lengua es un sistema de signos independiente, es decir, funciona por sí mismo, no necesita de ningún otro código. Y además cuenta con una producción cultural propia, es decir, con literatura escrita en esa lengua. Por otro lado, tenemos el concepto de dialecto, que se trata de un sistema de signos dependientes. Podemos considerarlo no una lengua en sí misma, sino una variación de alguna lengua que ya exista. Vamos a verlo un poco con más detalle, conociendo cuáles son las lenguas que se hablan en España. En España, en primer lugar, compartimos el español, que se habla en todo el territorio y que es la lengua oficial que nos une. A esto podemos añadirle algunos dialectos, es decir, algunas variaciones del español que, bien en la pronunciación, bien en las construcciones, pues tienen algunas diferencias. Podremos reconocer algunos como pueden ser el extremeño, el murciano, el andaluz o el canario. Pues bien, además de estos dialectos, tenemos que tener en cuenta que existen lo que denominamos las lenguas cooficiales. Estas lenguas cooficiales son reconocidas en algunas comunidades autónomas para su uso tanto en la vida administrativa como en la vida cotidiana, es decir, lo habla la gente día a día. ¿Cuáles son estos casos? Pues en primer lugar tenemos el gallego en Galicia, una lengua romance, es decir, proviene del latín al igual que el español y tiene algunas similitudes también con los territorios cercanos como puede ser Portugal. Tenemos una segunda lengua que es el euskera, que se habla principalmente en el País Vasco, aunque también en partes de Navarra y en la parte sur de Francia. Tiene un origen absolutamente diferente, no proviene del latín, sino de las lenguas de la península ibérica originales, y por eso nos suena tan extraño al oído y reconocemos muy pocas palabras de su vocabulario. En tercer lugar, tendríamos el catalán, que se habla tanto en la zona de Cataluña y un dialecto de ese catalán en las Islas Baleares, que a su vez sufre algunas variaciones dependiendo de la isla. El catalán también es un idioma romance, proviene del latín y tiene similitudes con algunos idiomas que tiene cercanos, como pueden ser, por supuesto, el español, pero además también tiene influencia del francés o, por ejemplo, del italiano. Por último, el valenciano, que en algunos momentos se ha considerado una variación del catalán, pero que tiene estatus de lengua propia en la Comunidad Valenciana. Bien, si nosotros nos fijamos en nuestra comunidad, tendremos que hablar de las lenguas andaluzas, de la variedad lingüística andaluza o directamente de el andaluz. ¿Qué características tiene el andaluz? Bueno, pues diferentes en función del territorio, ya que somos más de 8 millones de hablantes y no todos lo hacemos igual. Pero bueno, si intentamos hacer unas características comunes, podríamos nombrar, por ejemplo, el seseo o el ceceo, es decir, el intercambio de S por C y Z o de C por S, la aspiración de la S final, que nos da un poco de economía en el lenguaje, como por ejemplo podemos decir los ojos, y al aspirar lo único que hacemos es abrir la vocal final para diferenciar. También podemos contar con la pérdida de la D intervocálica al final de las palabras, por ejemplo, hoy jugamos un partido. El rotacismo entre la E y la R pues también se da en algunas zonas, como por ejemplo decir arma en lugar de alma. Existe también una pérdida de la D y la R finales, como puede ser el amor o Madrid. La sustitución del pronombre de la segunda persona del plural vosotros por ustedes, aunque los verbos los seguimos conjugando sin la fórmula de cortesía, por ejemplo, ustedes venís conmigo. No obstante, tenemos que tener en cuenta que el andaluz posee un vocabulario muy rico, influenciado por las culturas que han habitado en esta región a lo largo de los siglos y que no es una variedad vulgar del español. Debemos de quitarnos esa losa y ese peso de que el andaluz es el español mal hablado. Es simplemente nuestra propia variedad lingüística.